Афӕдзы райдианӕй йӕ тыхы бацыд ахуыргӕнджытӕн мызд дӕттыны ног системӕ дӕр. Аивтой бындурон ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн фиддонтӕ. Ахуыргӕнджыты мызд фӕфылдӕр кӕнынӕн республикӕйы бюджетӕй радих кодтой 300 милуан сомы. Уый хауы ӕппӕт ахуыргӕнджытӕм дӕр Дзӕуджыхъӕуӕй райдаймӕ суанг дӕрддзӕф хъӕуты цы ахуыргӕнӕндӕттӕ ис, уыдоны кусджытӕм дӕр. Уӕлдайдӕр ӕй банкъардтой ӕрыгон специалисттӕ. Мӕздӕджы районӕй темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Татьяна Злобина Луковскойы станицӕйы скъолайы историйы ахуыргӕнӕг у. Ныридӕгӕн кусы ӕхсӕз азы. Ахуыргӕнӕджы дӕсныйад райсын ӕй сабибонтӕй фӕндыд, кӕд ӕй ӕмбӕрста йӕ мызд гыццыл уыдзӕн, уӕддӕр. Январы Татьяна Злобинайы ӕмӕ скъолайы иннӕ ахуыргӕнджыты мызд фӕфылдӕр. У меня обычная ставка. Стандартная ставка преподавателя. Мӕнӕн мӕ ставкӕ кӕй хонынц, уый у хуымӕтӕг 18 сахаты. Ног азы размӕ райстон 13 000 сомы. Ныртӕккӕ мӕ мызды бӕрц хъалонты фиддонтӕ куы аппарай, уӕд у 18 000 сомы. Луковскойы станицӕйы скъолайы кусы фӕндзай фондз ахуыргӕнӕджы. Сӕ куыстӕн сын ног системӕмӕ гӕсгӕ фылдӕр аргъ кӕнын кӕй райдыдтой, уый тыххӕй хъусын кӕны ахуыргӕнӕндоны разамонӕг дӕр. Нашей школы коснулась. Мах скъолайы ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕй банкъардтой мызд кӕй фӕфылдӕр, уый. Бафтыд ыл 3500 сомӕй 7500 сомы онг. Ома, ахуыргӕнджытӕй сӕ мызд иуӕн дӕр нӕ фӕкъаддӕр. Бӕлвырддӕр дзургӕ фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ йӕ къаддӕр бамбӕрстой. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой ӕрыгон специалисттӕм. Уыцы ахуыргӕнджыты кӕй разӕнгард кӕнынц, уый нын ӕхсызгон у. Мызд фидыны ног системӕ республикӕйы фӕзынд ацы азы райдиан. Ахуыргӕнджыты мызд фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй республикӕйы бюджетӕй рахай кодтой 300 милуан сомы. Ныртӕккӕ бындурон хай сырӕзт 13 мин ӕмӕ 800 сомы онг. Ног системӕйы сӕйраг нысан – ӕрыгон ахуыргӕнджыты сразӕнгард кӕнын, цӕмӕй ӕрыгон педагогты скъолайы кусын фӕнда. Ууыл дзурынц республикӕйы адӕмон ахуырады кусджыты цӕдис дӕр. Что очень радует, наши молодые учителя, Ивддзинӕдтӕ хуыздӕрырдӕм фӕзындысты нӕ ӕрыгон ахуыргӕнджытыл. Сӕ мызд сырӕзт фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджыты рӕстӕмбис мызды бӕрцмӕ. Уый ӕрыгон специалистты разӕнгард кӕндзӕн скъоламӕ кусынмӕ бацӕуын. Ахуыргӕнджытӕм мызды тыххӕй фарстатӕ куы сӕвзӕры, уӕд сын сӕ ахуыргӕнӕндоны разамонджытӕ бамбарын кӕнынц. Уыимӕ ма мызды тыххӕй базонӕн ис республикӕйы Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады. Уый тыххӕй дзы снысан кодтой сӕрмагонд телефоны номыр, ныртӕккӕ йӕ уынут телевизоры экрантыл. Уазиты Зӕлинӕ, Хуасдзауты Алинӕ, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.